Selamat datang di hkbpkebayoranbaru.com. Kini hadir aplikasi berbasis web untuk para jemaat. Ayo mulai jelajahi kemudahan dari aplikasi HKBP Kebayoran Baru. Satu aplikasi untuk semua keperluan administrasi, berita, dan ibadah gereja. Pertama, akses hkbpkebayoranbaru.com dari browser smartphone Anda. Anda akan tiba di halaman home di mana Anda bisa mendapat informasi perihal jadwal dan live streaming ibadah, akses ke warta dan tata ibadah, pengurusan administrasi, beserta informasi lainnya. Website bisa di-download menjadi icon aplikasi agar bisa diakses melalui home screen Anda. Selanjutnya, jemaat bisa login dengan nomor jemaat atau nomor telepon jika telah dilengkapi di halaman profil. Setelah login, Anda sudah bisa melakukan pengajuan secara online. Isi data yang diperlukan dan upload data digital sesuai persyaratan pendaftaran. Setelah berhasil, jemaat cukup menunggu proses konfirmasi secara online. Menuju ke halaman berita, ada beberapa kategori yang bisa diakses oleh jemaat. Renungan harian oleh pendeta, berita terkait dewan, dan juga jemaat sektor. Ayo dukung digitalisasi sebagai pendukung gereja dengan aktif mengakses aplikasi HKBP Kebayoran Baru. Download sekarang. Oh, come, oh, come. Hey, Cadence. Joy to the world. Prince of Peace. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye, oh, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Joy to the world, the Christ child is born, the Prince of Peace and the Holy One. Selamat datang di hkbpkebayoranbaru.com. Kini hadir aplikasi berbasis web untuk para jemaat. Ayo mulai jelajahi kemudahan dari aplikasi HKBP Kebayoran Baru. Satu aplikasi untuk semua keperluan administrasi, berita, dan ibadah gereja. Pertama, akses hkbpkebayoranbaru.com dari browser smartphone Anda. Anda akan tiba di halaman home di mana Anda bisa mendapat informasi perihal jadwal dan live streaming ibadah, akses ke warta dan tata ibadah, pengurusan administrasi, beserta informasi lainnya. Website bisa di-download menjadi icon aplikasi agar bisa diakses melalui home screen Anda. Selanjutnya, jemaat bisa login dengan nomor jemaat atau nomor telepon jika telah dilengkapi di halaman profil. Setelah login, Anda sudah bisa melakukan pengajuan secara online. Isi data yang diperlukan dan upload data digital sesuai persyaratan pendaftaran. Setelah berhasil, jemaat cukup menunggu proses konfirmasi secara online. Menuju ke halaman berita, ada beberapa kategori yang bisa diakses oleh jemaat. Renungan harian oleh pendeta, berita terkait dewan, dan juga jemaat sektor. Ayo dukung digitalisasi sebagai pendukung gereja dengan aktif mengakses aplikasi HKBP Kebayoran Baru. Download sekarang. Masuk, masuk. Oh, iya. Bang, si Lae Nixon, ini dia, Lae Nixon. Posisi. Oh, iya. Tapi di sini juga ada, di Alminar Silang. Iya, ini. Dari apa? G. G. Ya, ngisi-ngisi aja. Nah, gini gimana? Jadi nanti 18 kita masuk dari mana? Dari depan. Oh, depan. Oke, oke. Terus nanti full. Intronya full, oke. Ya kan, dari sini sampai habis, tapi nggak pakai pengulangan. Oke. Nanti interlude-nya yang dari sini. Yang pas habis, yang musiknya dari sini aja. Oke, dari sini. Oke. Ya. Nah, ini klepnya udah keras. Bisa dikasih apa biar halus? Bisa dikasih apa? Ada sih. Udah, tapi udah dikasih sih, berapa bulan? 6 bulan. Ma hita. Mauliate. Hita dongan angka na sahuria na marpungu nuaeng di bagas joro on, laos songon i ma saluhutna na huhaholongi hami na mandohoti parmingguon manogot on sian angka tonga ni bagasta be marhite live streaming. Sadari on rap marlas ni roha hita, rap dohot angka ama di tonga-tonga ni hurianta HKBP Kebayoran Baru on, marhite seksi ama na patupa pesta parheheon ama sadari on dohot tema ama na marsahala. Alani rap ma hita pasahathon ucapan selamat tu angka ama, asa anggiat gabe malim na marsahala nasida di angka tonga ni bagasna be. Selamat parheheon ama ma di hita. Selamat parheheon ama. Hundul ma hita saluhutna. Horas ma tu hita saluhutna. Sude parhalado ni hurianta pasahathon selamat hari Minggu tu hamu amang inang, songon i tu ruas na mandohoti parmingguonta di bagasanta be marhite live streaming. Andorang so tapungka parmingguonta, denggan ma hita martangiang di bagas rohanta be. Amen. Tapasonang ma rohanta, tapungka ma parmingguonta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 18, ayat 1 dohot ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ditimbang rohanami do ale Debata, asi ni roham di parsitongaan ni joromi, suman tu goarmu do baritam, ale Debata, ro di ujung ni tano on, gok hatigoran do siamunmi. Timbul do Jahowa, jala pujian situtu do di bagasan huta ni Debatanta, di atas dolok habadiaon i. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na sangap jala na badia, diramoti jala digomgomi Ho do huriam marhitehite Tondimi. Dibahen i, hupangido hami nuaeng tu Ho, lehon ma di hami roha pangoloion, asa marlas ni roha hami mangulahon na nidokmu, songon pangoloi ni anak tu amana. Sai pararap ma harajaonmu, jala sai tambai ganup ari bilangan ni angka na porsea di Ho, asa lam tarbarita goarmu na badia i, jala dapotan hangoluan hami marhitehite Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 17, ayat 2 dohot 3. Pinondang bolon na marpamunggui, Ho Tuhan do dipuji. Bulan i bintang pe Ho do pinujina dohot sinondangna. Dohot do tondingku tung hami adopan di habangsami, o Tuhan. Nang sude donganku nasa na marhosa, pujionna do Jahowa. Sai tongtong na sintong holan Debatanta do sipujionta. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma sian patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna. Ai hona uhum na do sogot angka na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolohon, manang marujarujarhon na roa, manang mangansi, marhite goar ni Debata. Ai na tarsosak do dohot tangiang, dohot pujipujian, dohot sidohonon goar ni Debata. I ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Debata laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 427, ayat 1 dohot ayat 2. Marserep marunduk ni roha, roha tu jolom Tuhanki. Hubege pandokmu panjomu, tung i do papos rohangki. Di Ho do au Tuhan, dilehon Ho do hosa. Pasaehon dosangku sude, sai togu rajai hami be. Jongjong ma hamu. Leleng nama roha portibi, mangihut lomomu do au. Sai lam tu gandana dosangku, paima tu Golgata. Di Ho do au Tuhan, dilehon Ho do hosa. Pasaehon dosangku sude, sai togu rajai hami be. Tatopoti ma dosanta tu jolo ni Debata. Ale Tuhan Debata, Amanami pargogo na so hatudosan. Parasi roha mida hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom, manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingotingot angka dosa ni haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Munsat pe angka dolok jala humuntal angka robean, alai anggo parasi ni rohangku na so tupa munsat sian Ho. Jala padan ni hadameonku na so tupa humordit, ninna Jahowa siasii ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hundul ma hamu. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 765, ayat 1. Tangihon hamu ma hata ni Debata, turpuk epistel di ari Minggu, i ma na tarsurat di Jakobus bindu 1, mamungka sian ayat 22 sahat tu ayat 25. Tajaha ma marsorinsorin. Alai gabe siulahon hata i ma hamu, unang holan pananginangi angka na paotootohon dirina. Ai pananginangi di hata i, anggo so diulahon, tudos ma i tu halak na mamberengbereng rupani di sorminan. Ai dibereng do dirina, dung i laho ma ibana, gabe ndang diboto be rupana. Alai na mamereng torus tu bagasan uhum haluaon na sun denggan i, jala mian disi, i ma na martua marhite sian pangulaonna i, anggo so pananginangi na mangkalupahon siulaulaon i tahe ibana. Molo adong na mandok di bagasan rohana, na daulat ibana, hape ndang dirantei dilana, diasi do tahe rohana, na magopo ma hadaulatonna i. On do hadaulaton na ias jala na so marhindang di roha ni Debata Ama, mandulo angka na so marama, so marina dohot angka na mabaru di haporsuhon nasida. Huhut mangaramoti diriba maralohon portibi on, unang marlindang. Olat ni ma sahatna, martua ma angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 25, ayat 1 dohot 2. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na nihatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea. Na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumbaen na bernit, panguhuman si Pilatus, na mate tarpanjau Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho undur samu ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, isi ma Ibana mamulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala ndang sada huria na badia, huria hatopan ni angka Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul ma hamu. Tabege ma koor sian seksi ama. Tabege ma persembahan sian tim Tata Gading. Hasonangan. Alani ale Tuhan, tarbaen au sonang sogot di jolo di hasonangan. Lojong au, o Tuhan, tu Ho pinarsilangmi. Mangido au sian Ho asi ni roham. Alani ale Tuhan, tarbaen au sonang sogot di jolo di hasonangan. Alani ale Tuhan, tarbaen au sonang sogot di jolo di hasonangan. Tabege ma tingting di hurianta. Tingting di hurianta, Minggu tanggal 19 November 2023. Na parjolo, goar ni Minggu sadari on i ma Minggu pa-24-hon dung Trinitatis, dohot topik, Unang lupa roham di Jahowa. Paduahon, pandidion na badia. Ari Minggu di tanggal 3 Desember 2023 na naeng ro, patupahon ni hurianta do pandidion na badia di parmingguon bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB. Pinangido tu natoras na naeng mandaftarhon ianakhonna asa mangisi formulir pendaftaran baptis. Patoluhon, pasahat pelean tu jolo. Sadari on, Minggu tanggal 19 November 2023, pasahat pelean tu jolo do hita bahen tumpakta tu kategorial ama HKBP. Na paopathon, pangapulion. Ari Rabu tanggal 22 November 2023, pukul 18 WIB, dipatupa hurianta do pangapulion tu keluarga inang Rostina Siahaan boru Hutapea sian sektor Marsada. Na niuluhon ni Pandita Liston Butarbutar, maringanan di Serbaguna A. Pinabotohon tu sude ruas dohot parhalado asa mandohoti ulaon i. Palimahon, ujung taon parhuriaon. Ari Minggu tanggal 26 November 2023, sahat ma hurianta tu ujung taon parhuriaon 2023. Laos tapatupa do parningotan di angka na monding. Dung sidung manjaha tingting, begeonta ma angka goar ni naung jumolo monding sian tongatonga ni ruas ni hurianta, mamungka sian tanggal 21 November 2022, sohot sahat ro di tanggal 26 November 2023. Paonomhon, partangiangan sektor. Ari Senin tanggal 20 November 2023, pukul 18 WIB, dipatupa hurianta do partangiangan sektor Godung, maringanan di Serbaguna A, na nihasuhuthon ni sude pangurus BPH sektor Godung, na niuluhon ni Pandita Ferison Razoki Pasaribu. Ari Selasa, ari Selasa 21 November 2023, pukul 18 WIB, dipatupa hurianta do partangiangan sektor Satahi, maringanan di Serbaguna A, na nihasuhuthon ni keluarga Sintua Firman Hutapea, Anita boru Sibarani. Sekaligus pangapulion tu keluarga inang Roslina Erdawati Silitonga boru Hutagaol, siala naung jumolo monding amang Sintua Robinson Silitonga na hinan. Na niuluhon ni Pandita Ferison Razoki Pasaribu. Laos disi ma panutupon ni partangiangan taon 2023. Papituhon, seksi remaja. Ari Sabtu tanggal 25 November 2023, pukul 9 WIB sahat tu pukul 13 WIB, dipatupa seksi remaja do asesmen minat dohot bakat remaja secara online. Link pendaftaran tes minat dohot bakat boi ma tajaha di warta cetak. Paualuhon, seksi pemuda. Ari Sabtu sahat tu ari Minggu sadari on, tanggal 18 ro di tanggal 19 November 2023, Seksi Pemuda HKBP Kebayoran Baru dipatupa do retreat maringanan di Villa MS Cisarua, na niuluhon Pandita Ferison Razoki Pasaribu. Pasiahon, parheheon ama. Sadari on, Minggu tanggal 19 November 2023, di parmingguon bahasa Batak pukul 8, bahasa Indonesia pukul 8, bahasa Indonesia pukul 10.30, dohot bahasa Indonesia pukul 16 WIB, i ma puncak parheheon ama taon 2023. Dung simpul parmingguon bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB, dipatupa do acara ramah tamah maringanan di Serbaguna A. Dung simpul jinahahon tingting on, mandok hata do perwakilan sian Dewan Koinonia dohot perwakilan ama. Pasapuluhon, pembubaran panitia gotilon. Ari Kamis tanggal 23 November 2023 pukul 17.30, dipatupa do pembubaran panitia gotilon taon 2023 maringanan di Serbaguna A. Pinangido asa sude panitia mandohotisa. Pasapulusadahon, rapot-rapot. Ari Minggu tanggal 3 Desember 2023 dipatupa do rapot huria. Jadwal rapot-rapot boi ma tajaha di warta cetak. Sadari on dibagihon do laporan anggaran taon 2023 dohot program anggaran taon 2024 tu lima eksemplar perwakilan ganup sektor. Pasapuluduahon, digitalisasi administrasi. Sadari on Minggu tanggal 19 November 2023, dung simpul parmingguon bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB, dipatupa do launching aplikasi web digitalisasi administrasi HKBP Kebayoran Baru. Pasapulutoluhon, selamat ulang tahun ari hatutubu dohot ulang tahun ari parbagason. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahathon selamat ulang tahun ari hatutubu dohot selamat ulang tahun ari parbagason tu sude ruas ni huria na tubu manang parbagas di tanggal 19 sahat tu tanggal 25 November. Sai Tuhanta ma na mamasumasu. Molo tung adong ruas ni huriata na so tarsurat dope goarna di tingting na ulang tahun i, dipaboa ma tu ganup sintua di sektorna manang tu sekretariat. Pasapuluopathon, angka tingting na so nijahahon hombar tu tingting cetak sadari on, denggan ma tajaha. Songon i ma sahat ni tingting di huriata di bagasan minggu sadari on. Taingot be ma manangiangkon i tu jolo ni Tuhanta. Pinasahat ma tu perwakilan Dewan Koinonia diuduti perwakilan ama. Ama dulu. Ama dulu. Ama. Selain pinasahat ma tu ketua seksi ama. Horas di hita saluhutna. Kepada pendeta, parhalado, amang inang semua di sini, mohon izin saya menyampaikan sambutan dari pengurus ama. Hari ini kita mengadakan parheheon ama dengan tema Gabe Ama na Marsahala, mengikuti tema tahunan juga, sebagai tahun 2023 ini tahun profesionalisme penatalayanan HKBP. Punguan ama kegiatannya nggak banyak memang. Yang pasti hari Jumat ada sermon ama yang diikuti 10 sampai 15 orang di ruang serbaguna A. Lalu ada juga latihan paduan suara yang tadi kita dengarkan kesaksian pujiannya di hari Minggu. Biasanya jam 10 sampai jam 11 siang. Di luar itu nggak banyak. Pernah juga kita kunjungan gerejawi ke Tridharma. 30 orang, banyak karena ya sekalian jalan keluar ya. Tapi kita juga pernah menerima kunjungan manikin kur dari HKBP Jalan Jambu, Menteng Jalan Jambu, 35 orang mereka datang. Pernah juga dikunjungi oleh GKI Bintaro, paduan suara juga datang ke kita. Mungkin karena dekat kita dengan gereja-gereja lain. Untuk acara distrik, kita pernah ikut juga retreat ama, dibatasi cuma dua orang yang boleh ikut. Lalu untuk acara distrik yang lain, acara catur. Tiga kali distrik mengadakan catur di Kernolong, Sudirman, dan juga di Cijantung. Kita juga kirim perwakilan. Nah, kalau acara parheheon sendiri apa? Hanya dua kemarin. Minggu lalu kita mengadakan catur simultan, baru pertama kali ya. Ada boru Batak, boru Sihite, tanding lawan 20 orang bapak-bapak. Satu juga ada boru ya. Ternyata jago juga ini. Dari kelas 3 SD rupanya udah ciot hobi catur, ngalahin 18 orang. Di gereja kita ada juga perwakilan yang bisa bertahan satu orang, yaitu Amang Tado Sianturi dari sektor Sion. Tapi ada juga yang menang satu orang, Amang Edward Napitupulu dari HKBP Tukangan. Sebenarnya ada juga yang jago-jago dari gereja kita, tapi kemarin nggak bisa datang karena bertepatan dengan acara lain ya. Ada Amang Riado Simanjuntak, Amang Sesep Sianturi ya, dari pengurus Ama, dan juga Amang Tiopan juga jago tuh. Jadi bisa juga, harusnya bisa punya kesempatan untuk tanding. Apalagi kegiatan Paruhei Ama, ya seminar kesehatan kemarin. Topiknya menarik, prostat. Yang nanya banyak, jadi overtime 1 jam gitu ya, sampai sembilan orang yang nanya, 40-an orang yang datang. Bahkan selesai acara pun masih ngobrol lagi di luar di gereja sampai setengah jam di depan gitu ya. Mungkin itu cari hal-hal yang mungkin membangkitkan kita semua kaum bapak di gereja kita. Sebenarnya siapa sih kaum bapak itu? Apakah yang cuma pakai jas gelap dengan dasi merah ini? Saya pikir tidak ya. Di gereja kita banyak, 2.000-an jemaatnya. 300, 400 kaum bapak. Kaum bapak berarti yang laki-laki, yang sudah menikah, kalau menurut aturan HKBP, lebih dari 40 tahun sudah bisa menjadi masuk ke kaum bapak gitu. Nah, kami menghimbau nanti setelah ibadah ini, kita semualah kaum bapak yang berjas, yang berbatik, semualah kita yang bapak-bapak, marilah kita foto barenglah di depan setelah ibadah. Kita perlihatkanlah ke semua jemaat, kita adalah kaum bapak di gereja kita. 100 orang lah kalau bisa di sini kita foto, dengan yang juga nanti dari bahasa Indonesia pagi ikut gabung juga gitu. Mengapa sih foto? Untuk menandakan kehadiran. Selalu tradisinya gitu ya, foto hadir. Kalau kita di selesai ibadah, sermon ama di pojok, ada namanya pojok ama gitu, yuk kita foto-foto gitu ya. Ya harapannya umur panjang lah kita semua gitu di sini. Tahun depan pun insya Allah ikut lagi. Oh ya, bulan depan ada Natal Ama. Kami menghimbau juga supaya semua ikut untuk berpartisipasi, setiap sektor minimum 10 orang. Sektor ama, ama sektor ya, nyanyi dan juga liturgis gitu. Harapannya rame lah kita nanti di bulan Natal, Desember nanti. Nanti siang pun nanti kami juga akan rapat tamah di ruang serbaguna A. Marilah kita hadir semua, kita semua kaum bapak. Baik yang aktif di paduan suara maupun yang sermon maupun yang belum aktif, ya semua kita hadir yuk untuk meramaikan suasana kita. Karena kita yang penting marsaor, saling bergabung, bergaul, bersekutu dan berjemaat sama. Mungkin itu sebagai penutup, kami mengucapkan terima kasih. Paduan suara seksi perempuan keren banget, suaranya merdu. Makasih banyak. Seksi perempuan sebagai mitra kami, berapa kali kita gabungan untuk sermon gabungan dan acara-acara bersama. Tagading remaja juga, ini penerus ya. Nanti kalau udah dewasa jadi remaja naposo dan juga masuk Punguan Ama juga kan nantinya ke depan. Itu anak-anak kami juga. Makasih. Terima kasih juga kepada Dewan Koinonia, kepada semua yang mendukung. Semoga kaum bapak, kaum ama di gereja kita semakin bertumbuh dan bersinar di gereja kita. Demikian dari kami, terima kasih. Horas, Tuhan berkati. Tepuk tangan ma hita tu pengurus ama. Mauliate Amang Ketua, Amang Nixon Sitorus yang sudah bekerja keras dengan pengurus. Sian hami dewan, parjolo mondek mauliate hita tu Debata, ala hipas hita mandohoti acara parmingguon, sekaligus perayaan Paruhei Ama. Na huhormati amang pandita nami, angka donganku sintua, tu hamu amang dohot dainang, dohot naposobulung, selamat Paruhei Ama ma di hita sude. Amang dohot dainang, saonari on godang do angka parungkilon di rumah tangga. Ada anak yang tidak peduli kepada bapaknya, ada bapak yang tidak peduli kepada anaknya. Asik dengan dunianya sendiri anak-anak. Ibu-ibu mungkin ada juga yang tidak peduli dengan anaknya, atau anaknya tidak peduli dengan ibunya. Hamu amang dohot dainang, ada beberapa tips bagaimana menjadi ayah yang baik. Beberapa nasihat praktis dari Alkitab. Alkitab sudah berkata, Yang pertama adalah menyediakan waktu untuk keluarga Anda, keluarga kita. Sebagai ayah, bagaimana kita menunjukkan kepada anak-anak kita bahwa mereka penting bagi kita, dan pastilah ada banyak yang kita lakukan demi anak-anak, termasuk pengorbanan yang kita buat untuk menafkahi keluarga dan menyediakan tempat tinggal yang layak. Namun, bila kita tidak meluangkan waktu yang cukup bagi anak-anak kita, mereka bisa menyimpulkan kita lebih peduli pada hal-hal lain, seperti pekerjaan kita, teman-teman kita, atau hobi dibandingkan mereka. Alkitab sudah berkata di Ulangan, dan nanti kita akan dengar jamita dari Amang Pandita mengenai keluarga, terutama Bapak. Di Ulangan 6 ayat 6 dan 7, engkau harus menanamkan semua itu apabila engkau duduk di rumahmu, di dalam perjalanan, berbaring, dan engkau bangun. Sebaiknya seorang ayah mulai menyediakan waktu sewaktu sang anak masih dalam kandungan. Pada saat itulah awalnya. Yang kedua, ayah yang baik adalah komunikator yang baik. Alkitab berkata di Yakobus 1 ayat 19, "Setiap orang harus cepat mendengar, lambat berbicara, lambat murka." Para ayah yang menerapkan hal ini akan sanggup berkomunikasi secara lebih baik dengan anak-anak. Yang ketiga, pujilah sang anak. Maka pujian yang baik itu membantu anak-anak mengembangkan sifat yang baik. Di kitab Kolose pasal 3 ayat 21. Yang keempat, kasihilah istrimu dan respek kepada istri. Terhadap di kitab Efesus 5 ayat 25, mengasihi istri seperti dirinya sendiri. Yang kelima, menerapkan hikmat Allah. Para ayah yang dengan tulus mengasihi Allah dapat memberikan anak-anak warisan yang paling berharga, yaitu hubungan yang akrab dengan Allah Bapa di surga. Lima hal itu bisa membuat bapak-bapak menjadi ayah yang baik, tetapi belum tentu menjadi ayah yang sempurna. Dari kami dewan bersama pengurus ama di dalam gereja berusaha memfasilitasi ama atau bapak membentuk persekutuan di antara kaum bapak dan memperdayakan peran imam sang ayah sebagai orang percaya dan bapak adalah imam di tengah-tengah keluarga. Songon i ma hata sian nami, tu hamu amang, gabe ama na marsahala ma hamu di HKBP Kebayoran Baru. Sian hami, selamat perayaan ama, horas ma. Tabege ma koor seksi perempuan. Tabege ma koor sian Pax Maranatha. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 199, ayat 1 dohot udutna, laos tapasahat ma peleanta. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate roha dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Amin. Barita na uli sian hata ni Tuhanta di tongatonga ni minggunta sadari on, Minggu na pa-24-hon dung Trinitatis, na laos dipaumbuk tu pesta parheheon seksi ama di tongatonga ni hurianta, i ma na tarsurat di 5 Musa bindu 8 mamungka sian ayat 7 sahat ro di ayat 18. Songon on ma didok, tangkas ma tapaihutihut. Ai Jahowa Debatam manogihon ho tu tano na denggan, tu tano na marbatang aek, marmual dohot martao, angka na mabaor di rura dohot di dolok. Sada tano hatubuan ni eme, jagung, hau anggur, hau ara dohot dalimo, tano na marmiak jetun, jala na marsituak ni loba. Sada tano na so pola marhangaluton panganonmu rotim disi, jala ndang hurangan ho di manang aha. Sada tano batuna do bosi, jala sian dolokdolokna tarhali do tombaga. Ia dung mangan ho jala bosuran, ingkon pujionmu do Jahowa Debatam, ala ni tano na denggan naung nilehonna i tu ho. Antong ramoti ma dirim asa unang lupa roham di Jahowa Debatam, gabe ndang diradoti ho angka tonana i, uhumna dohot aturanna angka na hutonahon i tu ho sadari on. Asa unang ia mangan ho jala bosuran, jala dipauli ho angka bagas na uli diingani ho, tole lombum dohot birubirum lam sinur do jala ganda, perak dohot sere di ho, ganda huhut saluhutna di ho. Hape lam dipaginjang ho roham, jala lupa ho di Jahowa Debatam, na manogihon ho ruar sian tano Misir, sian bagas parhatobanan. Ibana manogunogu ho di halongonan na bolon jala na jorbut, inganan ni ulok tulung api dohot naga dohot hala, tano hasang huhut na so marisi aek. Ibana tahe paruarhon di ho aek sian dolok batu na pir sahali. Ibana mangalehon ho mangan manna di halongonan, na so tinanda ni angka ompum, asa Ibana paserep roham dohot mangunjuni ho, asa marhasonangan ho bahenonna di ujung. Asa unang dohononmu di bagasan roham, gogongku sandiri do huaso ni tanganku mangomo di ahu hamoraon on. Ingkon paingotingoton ni roham tahe Jahowa Debatam, ai Ibana do na mangalehon gogo tu ho mangomo angka arta i, asa pahothon padanna naung niarihonna tu angka ompum, songon na andar sadari on. I do sahatna. Hamu angka dongan, topik ni minggunta sadari on, unang lupa roham di Jahowa, jangan melupakan Tuhan. Lupa. Hea do hamu lupa? Adong do ubat ni lupa? Ndang adong. Molo dung lupa, lupa ma. Ndang haulahan be. Ai molo disungkun inanta boru Tobing, nga diallang ho ubatmu na sogot eda boru Tobing? Daong eda, lupa. Boi dope ulahan? Ndang boi be, nga arian nuaeng. Obat arian nama allangonna. Alani sai tatangiangkon ma, unang ro sahit lupa. Alai adong do na pura-pura lupa. On ma parsoalanna. Molo didok pura-pura lupa, angka parangkal-angkal ma on, yang banyak kamuflasenya, isungkun ketua seksi ama do anggotana on. Ai boasa ndang pangkeonmu amang dasi na mera i? Ai na mera do dasinta sadari on. Ai ma lupa ketua nami, inna. Hape na pas adong do dasina na imbaru ala tarbagak. Jadi na pura-pura lupa ibana, ndang ipangke be na mera, i do umbahen na so mardasi ahu sadari on gabe markolar, ala kebetulan ndang dipasahat tu ahu daun sinarara. Na patoluhon melupakan. Ada dua hal na porlu botoonta tentang melupakan. Melupakan sakit hati, melupakan kejahatan, melupakan hal-hal yang tak baik. Sejatinya seperti itulah sikap pribadi hidup orang percaya. Tetapi yang paling menyakitkan adalah ketika melupakan kebaikan-kebaikan. Ahu sai hudok do motto di ngolungku, sada kalimat na jempek mandok, lupakan sakit hati, tapi jangan pernah lupakan kebaikan. Boi do dibayangkon hamu ketika kita selalu mengingat-ingat sakit hati? Molo sai diingot hamu angka na hurang ni donganmu, hea do sada ama sundat diallang indahan na nilompa ni inanta i. Hape ina ma resep paling abis naung binungkana sian Google. Hape ndang iallang amanta on, ala sai lohot dope hansit ni rohana tu inanta on. Hape so ina ma burju ni inanta on sasintongna tu ama on. Termasuk ma di minggunta sadari on. Ai hea do tahe molo parheheon angka ina angka ama manomunomu di prosesi? Daong. Jujur. Ai bege hamu i angka amang. Burju do angka inanta on. Alai masa sai dokkon hamu jungkat. Jadi mengingat-ingat angka na hurang denggan itu menyakitkan, membuat kita kurang selera, membuat kita gelisah, membuat kita tidak damai, membuat kita tidak tenang. Ndang tabo pangkilalaan on molo sai niingot-ingot hahurangan ni dongan. Tetapi coba jangan lupakan kebaikan orang. Holan niingot uli ni lagu ni dongan, tabo ni parengkelna, lambok ni hatana, laos ingkon na singkian pe dibaen inanta i, boi do gabe martambu tolu hali marsipanganon. Ketika kita mengingat yang baik-baik, selalu mendorong kehidupan kita ini punya semangat, punya kekuatan, punya sukacita. I do na nidok ni turpukta di bagasan sadari on. Ketika Musa paingothon bangso Israel di na naeng masuk tu tano Kanaan, sekilas nunga dijalo nasida kebaikan-kebaikan Tuhan, ala nunga dipalua nasida sian parhatobanan. Nuaeng ditogihon nasida manatap tano Kanaan, tano perjanjian, tano na naeng lehonon ni Debata tu nasida, tano hatubuan ni anggur dohot angka situak ni loba, digombarhon nangkin di turpukta on, segala sesuatunya mereka akan dapatkan di tanah perjanjian. Kadang suhar di roha ni jolma, ah, gersang do tano Palestina ninna. Iya. Tetapi ketika Tuhan telah menyerahkan Palestina untuk umatnya, Palestina telah dirubah menjadi tanah yang subur, tanah yang makmur, tanah yang paling sejahtera. Antong boha do menyikapi kebaikan-kebaikan Tuhan on? Molo dung tabo hita menikmati dung i nyaman di bagasan ngolunta, apakah kita menjadi terlena dengan kenikmatan kehidupan sehingga melupakan Tuhan? Adong do pandohan songon on, semakin kita memiliki keinginan untuk memiliki harta, semakin kecil kebutuhan kita akan Tuhan. Alai na paling mengerikan, na jotjot do bahwa prioritas utama na tumimbo di ngolunta on i ma taringot tu berkat Tuhan. Yang paling kita utamakan adalah pasupasu ni Debata, na taharingkothon silehonlehon ni Debata. Yang paling kita rindukan anugerah-anugerah Tuhan. Tetapi pemberi anugerah-anugerah tersebut kita lupakan, kita abaikan. Pasupasuna i do na ringkot di hita. Berkatna i do na ringkot. Lalu sang pemberi berkat dilupakan. Apakah tidak menyakitkan? I do umbahen na songon i hansikna, umbahen na godang angka ungkapan-ungkapan menyatakan betapa sakitnya kebaikan yang dilakukan tetapi dibalas dengan ketidakbaikan. I do umbahen na muncul cerita ni si Mardan. I do umbahen na muncul cerita ni si Malin Kundang. Bagaimana dia melupakan kebaikan-kebaikan ibunya. I do umbahen na adong ungkapan pepatah lama mengatakan, ketika terik matahari maka lupa kacang akan kulitnya. Ai molo dicabut kacang, kita buka, pada awalnya dia lengket pada kulitnya. Tapi ketika dia dijemur, ro ma kacang on, ah, ndang dohot ahu mohopan, ho ma inna, pintor lepas ma imana sian kacang on. Ungkapan-ungkapan yang begitu menyakitkan. I do na naeng dohonon ni Tuhanta. Sotung lupa hamu. Jangan lupakan angka na denggan, angka na uli na binahen ni Debata. Ia dung diingani ho jabum, ia dung sukses ho, ia dung mamora ho, ia dung jaya ho. Lalu, apa sebenarnya yang utama yang harus kita lakukan? Yang harus utama kita lakukan, mengingat pemberi kejayaan kita. Sian dia do haroroanna? I do umbahen didok nangkin, molo dung do gabe sukses ho, sotung didok roham, ala ni jagongku do, ala ni gogongku do, ala ni hebatku do. Molo halak Simalungun mandok, halak si Purba, sedo gogo ambia, nosip do inna. Ndang ala ni gogo, alai nasib do inna nasida. Alai anggo halak Simalungun na modern ndang iba didok, sedo gogo, kiet do inna. Tetapi kita mengatakan, bukan hanya karena kekuatan, tetapi semata-mata adalah merupakan pemberian berkat daripada Tuhan. Semakin kita mengingat pemberian itu adalah dari Tuhan, jala molo lam tarenungkon bahwa sude naung adong hape di hita on marharoroan sian Debata, i do mambahen lam nyaman semua berkat-berkat itu untuk kita kelola di dalam kehidupan kita. Alai semakin kita melupakan bahwa itu tidak dari Tuhan atau karena kekuatan kita, semakin kita gelisah untuk mempergunakan apa yang sudah dimiliki, yang diberikan oleh Tuhan. Alani do hamu angka dongan, umbahen didok di bagasan turpukta sadari on, di bagasan tema topik ni minggunta, unang lupa roham di Jahowa. Jangan pernah lupakan Tuhan. Jala i do na naeng dohononna nang tu minggunta sadari on, di na tongon rap hita marpesta mangkalashon parheheon ni angka ama di tonga-tonga ni hurianta. Molo didok di tema i nangkin gabe ama na marsahala. Aha do ama na marsahala? Molo halak Batak dirajumi sahala i sahira na ro sian sumangot ni daompung. I do umbahen na mamili-mili halak Batak asa sandar sahalana i. Alai ala nga halak Kristen hita, sahala dipahami adalah ketika hidup kita, kita berikan di dalam, dikuasai, diperintah, jala dirajai Tondi ni Debata. Angka partohonan pe, molo didok partohonan sintua na marsahala, i ma angka sintua na nigohan ni Tondi ni Debata. Sehingga ketika orang dikatakan marsahala, maka perilakunya, tindakannya, kata-katanya, sikapnya, semuanya memberikan rasa nyaman, memberikan kebaikan, bahkan memberikan teladan kepada sesamanya. Apalagi ma posisi ni ama songon malim di tonga-tonga ni keluarga, sangat dibutuhkan ama na marsahala, ama na berwibawa, ama na terhormat. Unang tarhirim hita Molo didok nangkining godang ama ninna ndang dihormati angka ianakhonna, salah siapa? Ai na nialap do na uli, asa ro na uli. Na sinuan do eme, asa tubu eme. Sinuan na denggan, ro na denggan. Maka ketika kita supaya marsahala, menjadi kecintaan, menjadi terhormat, menjadi berwibawa, maka apa yang dikatakan topik minggu kita hari ini, jangan pernah melupakan Tuhan. Angka ama na gabe malim ma, ama na tongtong marsihohot tu Tuhan i, na burju di tonga-tonga ni ngoluna laho pasolhothon dirina tu Debata. Burju muse ro tu PA, ate. Burju marsaor rap dohot Debata. Seperti itulah membentuk kehidupan kita menjadi ama na marsahala, gabe ama na berwibawa, na martondi, na sian Debata, i do mambaen hita gabe kesenangan, mambaen kecintaan, jala selalu dirindukan. Anakkonta i pe, so i nama holong ni rohana, molo muncul angka ama na marsahala, apalagi ma angka inanta. Luar biasa ma kerinduanna molo memiliki suami na marsahala. Holan satonga ari pe ndang muncul amanta i, nga pintor busisaon gelisah inanta i. I ma molo angka ama na marsahala. Alai anggo so adong do sahala ni amanta i, udah berapa hari amang baru pergi, Eda, inna. 1 minggu, Eda. Nggak rindu? Rindu apalah, inna. Buh, ngirina inna roha sipata. Alani i ma hamu angka dongan, gabe ama na marsahala ma hita, i ma marhite na tongtong ndang mangalupahon sude pambahenan ni Debata, tidak melupakan apa yang telah juga kita janjikan di hadapan Tuhan, sehingga itu yang akan membentuk kehidupan kita, gabe ama na marsahala di tonga ni bagas, ama na marsahala nang di tonga ni anakhon, alai tarlumobi gabe kesukaan di jolo ni Debata. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan, taripar hataM di minggunami sadari on. Pasupasu ma i, asa anggiat tongtong ingot hami di angka denggan ni basaM, di angka pasupasuM, di sude angka pambahenanMu na so hasuhatan i. Jolma na lea do hami na jolo, na so mardihadiha songon bangso Israel, bangso hatoban i. Alai ala ni angka asi dohot denggan ni basaM, dipataru Ho do tu kesejahteraan, tu kemakmuran. Songon i do nang hami Tuhan, jolma na hansit do hami na jolo di tano Batak, jolma na pogos, alai nuaeng nunga tung suksuk pasupasuM, nunga tung maruseuse denggan ni basaM. Alai torop do sian tongatonganami, gabe ala ni angka pasupasu i mangambat langkana ro tu silehon pasupasu i. Jotjot do berkat-berkat na jinalona i gabe penghalang ni ngoluna tu sumber berkat i. I ma kenyataan-kenyataan hidup na jotjot masa. Alani i dipaingot hataM hami, asa unang lupa hami, ia dung butongan hami, ia dung sejahtera hami, ia dung songon i godang angka na uli na denggan boi huparsaulihon hami. Naeng ma tongtong Ho hupuji hami, Ho hupasangap hami, goarMu ma na marmulia marhite sude gulmit ni ngolunami. Laos dipaumbuk do minggunami sadari on, tu minggu pesta parheheon ni angka seksi ama di tongatonga ni huriaM. Na patomutomu tema asa gabe ama na marsahala nasida, sahala na ro sian TondiM Tondi Porbadia i. Alai ndang ro sahala i Tuhan, molo so solhot, molo so jonok, molo dihalupahon nasida angka pambahenanMu. Alani i ma Tuhannami, Ho ma tongtong na manogunogu, manaiti tondi dohot rohanasida, asa anggiat songon ama na gabe malim di tongatonga ni keluarga, tongtong solhot nasida tu Ho, mabiar nasida mida Ho, jala ndang dihalupahon sude angka padan na niundukkon nasida di jolom, padan di tingki mardongan saripe, padan di tingki mamboan angka ianakhonna tu pandidion, mamboan tu na mangkatindangkon haporseaon. Alani i ma Tuhannami, sunggulhon ma i tongtong asa suan di rohanami, i do mambahen hami gabe angka ama na marsahala, na berwibawa, na terhormat, gabe sihaholongan hami di angka ianakhon nang tu na humaliang hami. Ale Tuhannami, mauliate ma nang di minggunami sadari on, hutangiangkon hami sude angka dongannami, angka na tongon dope di bagasan angka parsahiton, na peak di rumah sakit, na tongon mandalani angka pangubation, perawatan, pemulihan, tung asi ma roham, Ho ma na mamasumasu sude proses pangubation nasida, asa tumibu nasida humipas. Songon i ma Tuhan, pasupasu sude angka rencana ni huriam mandapothon ujung taon on, asa anggiat boi hupaujung hami di bagasan angka las ni roha, dohot di sude angka rapot na naeng patupaon ni huriam, sumangkapi siulaonnami tu angka taon na naeng ro, i pe Ho ma na mangurupi hami. Pasupasu nang bangso dohot negaranami on. Na tongon nuaeng hami Tuhan di taon-taon politik on, dibereng Ho angka na masa, angka pangalaho na marragam, na sipata Tuhan na naeng masisarbutan, na sipata Tuhan na naeng masiparoaroaan. Ale Tuhan, asi roham, loas ma angka elit-elit politik di bangsonami on dirajai angka tondi hademahon, asa boi Tuhan mardame sonang hami, sahat tu sangkap na uli, laho mandapothon pesta demokrasi, pesta rakyat, pemilu na naeng adopannami di taon na naeng ro on. Mauliate ma Tuhannami, di bagasan Jesus martangiang hami. Amen. Marende ma hita, laos tingki marende tapasahat ma peleanta na tu kategorial ama tu jolo. Thank you. Tapasahat ma pelean na tapapungu on tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.